Ɛn i̱ canɛ but kɛ mal ɛn gatdun i̱ buɔ̱m Kuɔth mal in tey ni ŋuamɛ. Kä dämandun bä. A walɛ go̱o̱rɔ bä duɔl ɛmɛ ba bil raar. Ci mëë cä la̱r yɛ kä video i̱dan. So mɛn dee ku la̱r kɛ kui̱ kä mi ji̱n tujaar kiɛ ji̱n mi tiɛ mi dee la̱t. Mi diaal la̱tdu mi la̱t ni jɛ ala dundu. Ala nyɛ gaathu. Mɛn dee ku thop ala advice go̱o̱rɔ ji̱n puɔ̱nydu bi lɛt kä company mɛn dɔ̱ŋ di go̱r i̱ di lɛp. Cɛŋ ci gua̱a̱th ben. Kɛ ɣöö bi rɔɔdu kulɛ ŋi̱eec. Ɛn go̱o̱r nɔ bi thuk lɛp kiɛ thuk cɛykɛ kiɛ thuk bieyni kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ɔ bi kulɛ kɔn ŋa̱c. Bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ ram mi ci lɛp ɔ. I̱ yɔ bi kulɛ lɛt kɛ jɛ bi tin cɛ lat. A kɛn bi ŋiɛth ci kulɛ ŋa̱c ɔ kä jɛ ram mɔ. Bi kulɛ naŋ bi kulɛ wä lɛpdun mɛ go̱o̱r lɔcdi jɛ mɔ. Nɔmɔ kɛl mi dee la na mɛn dɔ̱diɛn kui̱ kä la lɛt ci idea ni business ni kɛn diaal ciɛ cikɛ thuɔ̱k. Duŋni ɣöö mɛn kua lɛl la mistake kä ram mi ci business lɛp kui̱ kä ram a lɛm ni mɛn thiek kɛ ŋak. A ci ŋak mɛ jɛ lɛp in. Okay, mɛn ɛn bä ba lɛp. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi duɔl lɛp mi lat duŋ nyɛ gaak kɛ ɛn ti kä Gambɛl ji̱ rol kɔn diaal ti kä Western world bi kui̱c ɣöö ŋu go̱o̱r kä mɔ. Ɛ ci pee kä mɔ kiɛ ci rɛɛk mɔ. Mɛ thɛl ɔ. Ɛ jɛn bi go̱o̱r jɛ bi kulɛ go̱o̱r ɣöö mɛ thɛl ɔ ba dhil nöŋ nɛɛkä. Mi wi̱i̱ lani ɣöö bi lani duɔɔr kɛ kui̱ kä ɣöö bi yio̱w kulɛ jek kɛ jɛ. Nɔmɔ cɛ la tölɛ ɛ nyɛ gaat mi ciɛ nɔmɔ. Gɔaa ni nyɛ gaat mi ti kɛ motivation kɛ jɛ mi guici ɣöö luäk kɛ nɛɛku kɛ jɛ. Mɛni nɛɛku bä bi kɛn luäk cɛ rɛ mɛ video kɔn la̱th kɛ kui̱ ruac ɛmɛnɛ. So cɛ rɛ mɛ guic yɛn ɛmɛn tɛ dee raan idea jek ni kä mɛ bä la̱t ɛn tɛ. Mɛ bä la̱t ɔ. Dee raan ɛ ŋa̱c ɔ nɛmɛ mɛ la̱t buɔ̱m Kuɔth ɛmɛ mi dee ni lɛp. Kamɛ ni yɛ idea ɛn tɛ kui̱ yɛn i̱ mɛ ruac ɛmɛn tɛ kamɛ ni ram mi a thi̱n. Kam ram mi a tekɛ ram mi a li̱ŋni kä guicɛ. Bɛ guicɛ ɔ ruac niɛn kɛ kui̱ idea kä mɛ dɔ̱ŋ. Mi dee raan mi ti mi lat dee raan ni lat bä. So ɛn banɛ wä bia mɛn bä lat in te bia kulɛ nɛn. Okay. Hey. that way. Mɛ lar mɛn dan ɣöö i̱ business la guic kɛ ni jɛ kɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi la duɔɔr ci machine ɛmɛn te mi cia nɛn ɔn te bia jɛ nɛ mɛn cak ku thuk lɛt kɛ min in tɔtɔt kärɔ. So ɛn i̱ ɣöö ram mi kɔn lar ɣöö ba tiec bil. Cɛ lɛ te ram kɛl mi ci jiɛn ɣöö ɣɔk kä mi biɛl kɛ tiec dee kulɛ jak ɣöö dee pɛth dee. Cua machine ɛmɛ cua create. Ɛn tɛ guiɛ jɛ nɛmɛ ɛn tɛ ba lɛl kɛ min in ti tɔt duel nɛmɛ ɛn tɛ dee bil kɛ cɛn kɛl. Kä yio̱w ti kualɛ cac gua̱ndɛ. Dɔ̱ŋ kɛ yio̱w ti dee raan pay kɛ pay. Ɛn gua̱a̱th ti nɛy thi̱n. So lapa ɣöö time ca lɛl ɣöö dee time kulɛ lɛl lam mi tɔt di. Dee raan guɔ mi di̱i̱t dee a la̱t di kɛ time ni tɔt. Ɛ jɛn gua̱a̱th ku business la lot kä ɣöö bi na guic nɛɛku mi tëë ram mi ci thuk lɛp. Bi la go̱r bä thuk dee mɛ cɛ lɛp idea cɛ lɛp ɛmɔ. Dee la naŋ kä idea dɔ̱diɛn dee rɔɔdɛ lɛ rep kiɛ dee la pɛth di kiɛ. Ɛŋu go̱o̱r kɛ mɔ ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ti ji̱ rɛɛk mɔ ŋu thil kä kɛ jɛn ɛ go̱o̱r nyɛ gaath. So nyɛ gaath la pa ɣöö mɛn ci nɛn kä ŋak bi kulɛ nyɔk kɛ rial kɛ diɛl dee lɛl mi dɔ̱ŋ dee lɛl idea mi dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö dɔ̱ŋ ci idea mi bi wi̱i̱du dɔ̱ŋ idea mi dɔ̱diɛn bi kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi nɛn. So jɛn lot business. So go̱o̱r ni ɣöö ba nyuɔth yɛ ɛn tɛ bi duel mɔ ba bil. So ɛn bia duɔth kɛ mal.